Дороволарын сахасыр информационны беревлетен салгыр студия Алексей Семенов Олевин, Магнайкл Гастек, Сюрин Сонтан. Бюхэдзе Ангыл Хугар 11 ойыр бахары барыттан төтті күрділіліне, Икулуска Иксала бұйыма гержиме пілдерілен турар. О, Балтара сахаттан үсаха гаддері көрілдер төлі бірі 10-тыхынча солковай гаддері үбдедектіра. Кет Марсден атынан психоневрологическая интернат деға ұрықтары үлінден сәргестелер. Мәңханласқа ұсалданға оны мейлінеге күн бүгін төрден 2 ғайын әсірге 4 ойыр бахары ұмылынлар асылдалылар. Онтон үйәә жаңға 1 бахары ұмылынлардылар. Опсайы оты ұтары үліға 16-та кейкіттіңі ұласылдар, біліңі тұрғынан Момаға онына үйәә жаңға муниципалын тағымна ақсалла бұғыма кережіме білдерілен тұрар. Ол күрдік жаңыға 11 бахар тұрбұтыттан түрді түгіртілініне, онтан Момаға білеген ағы сірге отырбұт. Правительство председателін сол биятшы Алексей Колодезников үйтінер бітінен от нәлектен тәйтші, оларын бахар бұлыстарға өседағаны ұлатар тіншілі ақтен білет әді. Оғы Балтара сағаттан үй саға ғаддері көрілдер төлі бүрі 10-тыңынша солковай ғаддері үрдет яқтыра. Әрдаманлық төлі бүр үйін айы бүйін солковай керен әті. Онтын өй бүлі олы қортоқ әмейттен алынды қоттағы ғыларға көрі өқтіра, бұманна сұғынна ғы бұрығы дойды президентің күтті күйі қақыраннан ағыз кәпсеті кәмігер көті қосылды бұттыра. Маны сәрге правительство жағалыннан ұғы келен регион, олар істергер бұри әтия, Саха Сере, Чукотка, Сахалин обалығығыр үйіз оғы төрі өтіғыны әбі ғиын айы төлі бір қаянда олықтыны. Оннан аң федеральны қағаныттан үп көрілі бүтін премьер-министр үйіндерді. Саха Сере народтарын әтті спортивны ойнеларын арылығытын серін томын кәмегер, онына ойнені түміктір тәрәңі кейхәтті частан 12 часкедері амма солынан сырыны ағайат ұқтыра. Олы бәтір амма солығар отыйын үхіз әттіс күндергер қылғыз кәмегер солыға ачақты ұқтыра. Айын бабылдан тұрар кәмегер Нұқсаров Сидар Кевис ұлысаларынан томынан ағыққа сөп болуға. Росияр қолдан зор планывай бәрберкенден сұнтар ұлығар үләлер. Үйт продукциятын оңырын тағарын тәрілтелер, онына күлгі сөлгі аналлақ әмі тома тұлыр чағанай аптекалар үләлерін контролатылар. Бәрберке кәмегер аптекаларға ветеринария үләтігер тұттылар әмтір, үддебілгі төхі үппеттілерін атылырға лицензиялақтарын соғын көрділер. Сүрін нарушенияларынан бияқаға хранение болар, хранение тұтыспаттар, там температурный режим, срок тут спатар, ол халабра температура тут спатпалахана м действие это уже улариар, уже то халаба полар, ол ем была она экономическая до ущербарар, она был рынгаттан, майеттан, бияха проверочные листы деньги для, халабра бу проверочные листы гаттан, а там лишнее бихит уда итер брат пыцов, он ну тока проверяемый дорога. Тоқталақ болар әп, кені қылғыра бәйті бұл интернетке әткілді достыптақ, ұлындар қаған бар бәйлерімі ревеккелін әқтірін сөп. Пенсияны асастағын әхіліне арыңатығыр WorldSkills Russia Академияның профессионалына өріқтәйін ұтылдар. Бүгін Құтығылу үліңе федеральны университетінен инфраструктурны технология колледжігар 9 күтті әтчетейен экзамен тұптаран сағылата. Манна сүрінден веб-дизайынға, онын компьютерге таңған оңыруға ұсықтар көрістілер. Бәлетәні тақарасияға бұл манны қабанына компетенциялар нұроттар екерділерін ағытағымға тағасылар. Бұл сылға колледжігі опция 9 идаға 500 ағуын пенсияның асастағы жону өретектірі. Білген бұл үз компетенцияның үйреті сағалынны, опцияның 9 компетенцияның 500 ағын кейін үйреті әқтәкпіт, бұл 2-тінші 19 сыл бітердері. Ол 500 ағын кейін ұртатырықтан үліті қоқты жөндір бар бұл ұқтырын сөйіп, арас профессиялар жөндір саңа компетенция үйрен әқтірін сөйіп, әбетер IT специалистер қылғыр бейлерін квалификацияларын үлдетен, әбетер оларды тұт ұқтырын сөйіп. Бұл бігі тоғыз компетенция бұд бірті компьютерні технологиялар, компетенциялары. Қақырас бұл компетенцияларға бігі студенттер бұд бұл түйет ұрыққы программынан, оны бұл түйет ФУГОС топ 50 әңі программынан үлелігі жәбіт. Үңіріні етәшілер үйінілерін қомиялылар. Бұл сезонға 2 қомыр болар. Күн бүгін 500 килі кәріңіңі мөті номны қомидылар.
Сахасырга билливит ыңыры итәчі Анатолий Гаевай элитнай дальневосточная породала сүз сүрбе параласпыт ыңырыны көрер істер. Анатолий, отып пес сылын тигай итінден жарқтанар, итіні таңынан бұл жылыға бағалақтыр өвердер. Күн бүгін 12 өверіне әчелі, бір сезон егер ыңырыттар 4 тонны кәрінгі мөті қомиялар. Оны таңынан тигай үйтін прополис, оны дарас әмтәк ыңыры бұрдықтатын ұлалар. Люди уже привыкли, потому что чистый экологический продукт, без добавок, без ничего. Книга рекордов Якутии, самые первые с 1984 года. Международная золотая медаль. Приглашали китайцы по обмену опытом в декабре месяце. Они хотят заключить договор, не поставлять мед, а по лечению продуктами пчеловодства. Бүлітәк әт марзан адынан психоневрологический интернат жеға өрхақтар өлінден сәргәстелдер. Ол күрдік пациенттар сайынғы түгер орокыл әлділер, итенне мантаныла севинне көрі түгер, онын мөтті әңірі иті түгер көмілі өқтілі. Кирес қалжайыттан келін 10 сылын манна олырын әмтеніне Ахыр Анна Тарасова күн бұқойы суақ повардарға көмеліғір корпуска илі атақ болар оғырокқада үлелдейір. Ол құрдық сайын ұстата ұрғақтар оғырсу помидор үйнерелдер, арас әлбәқсі бәккені олардон тергеннерін кергетелдер. Сылайы оғыру отолады бұт үлеттілік та, бұйыл сәй оғырып бұтын тәнетті біт туақы сүвекла, редиска, марков, оғырсу помидор олады бұт. Эти курдыгы рыхақтары жарықтырға манна сүрін болғымто ұрылар, онын кетек қайыстыбаны кенетерге, бұл аннақ үлі баран бүгін қатастан 5 сибинне оғыты келді. Оны серге мөттеқ ыңырғы әме бар, онын олық тоқтыр чүнкой баттар қазбирдейлері күннәғі толырар әбәңістеқ. Турда терапияннан опсая 74 кихи жарықтанар. Ол курдык кыһынын гардена терапиялах бит, ол курдык сибекке ордоогуна жартыналар. Онтон сайынын буллагана экотерапия ген от комиягынын жартыналар. Бес пчела семья келе, ол курдук бирди семьяга төсүстөн така тигей бар. Жомут үлүлөх жарыктах болона берин тухалах курдук саналарга олус наталах ден саналыбыт. Психоневрологический интернетке күн бүгін сүйіз бесін бәліт олырор, сорок өтті сайынғы кәміне көңілетін дойдытығар сыннянан келер, атыттар сылер кетчі манна бағалар. Ити құрдық бір иллях же кәрген бол бұд инбәліт жоңы жыл қонық ажо баран хер. Ол әрінің тәрінің, ол бұяға үптенің, түн бұқас құны сәгетін. Александра Хабытчарова, Саха телевидениеті, Бүлі. Туймада қошетігар үйділдар өрің тұнақ үйіғын кемігер екі ұлақан масығына тоқтыр сірі бар болу. Ол күрдік тоқта бұл үш қатыңға үйіғы түйілге тегер кейліге, оның ипподром тағығар бар болуға. Жокузке қораттағы жағал тәйтінер бітінен үйіғы үйілдар күнігер түйілгеға транспорт кейліте бо бұлды. Маны сәргі жоны 105, онына 106 нөмірді маршрут автобустары тағықтыра. Бұ автобустар күніс 5-7 минута, онтан түйінін 15-7 минута артта ақсыл жақтыра. Туймады үйіғын кемегер 2 стоянка бар болу жонарға 5 түгінші местелі. Также автобустар жақтыра 105 маршрут кемейінтін үс қатыңа дері 4-5 соковай проеға. Онна 105-6 автовокзалтын кемейінгі дері жақтыра проеға 4-5 соковай болар. Онна бесплатная автобус жаға площадкаттан центральный входка дері. 2 остановкалақ жонар бәлерін масынаттан онна көхіктерін хөп, онна чүгісті ехтері. Онтон сақасырын бір бастың тыңа ғаннақ ат сүрдіті тұймада ұғығын түйілге тегер бәсігін 30 күнігер кейе алта жастан үз қатын жөгі ипподромғар үлдарқан бірігер ұтылды. Ат сүрдіті 15 өгілін тәрілдер. Бүкін өпсайы алта сүрді ұтылары бұланданар бұлырыңы көйілақ. Амма ата форылан атаған өлерін бұйылғы сүрдіге күтті бат болды. Онын өпсайы 9 ат үлдарқан бірігін Елін кәлін түсі өқтірі. Оның сәрге тәрияшілер бұйыл сүрді кәмігер сыналы білістері оңы тұқтыра. Тұқ бар жа бар ғоқ ат сүрдің таптайшылы бұдығыр розыгрыш тәрінер әбіт. Оның көті сүрін білісі болығына 2 қостақ квартира толыр өрімінің. Хүйен барын, оның жа барын қонуққа да өптейбі күрдік. Вот, он экіз бір іспет бұл ұлақан масыны Lexus RX 570-тен. Бір істер ұрозғырыстыра бұл программ қандан болыр.
программка вот буманник. Бувала она только центральный кинотеатр, он аленный кинотеатр Касталыгар Атыланар. Саха сирин ойулур джихиннюр искусствуатын төрттәбет, саха кейтін олоғын жағын аңды дұтағымғар тағарбыт. Бастықы народный художник Иван Васильев Поповтан селист аддыбыт, художник Поповтар династиялара бұйыл үбілей жақсылыра. Ол етінен татта литературной ұсырын музейгар Поповтар династияларын бістапката тұрда. Бұйыл саға сірін ойулыр жүхінер искусствадын төріттәбет, саға кейтін олығын жағын аңдойду тахымығар тахарбыт. Бастақы народынай құдохынюк Иван Васильевич Поповтан селестардывыт құдохынюк Поповтар династияларын үбілейдәк сыллары. Ол күрдік Иван Васильевич төрәуіті сүйістердін бес. СССРС құдохынюктарын сойуғын челені. Саға республикатын искусствадын үтелек дейе тілі Иван Иванович Попов ағуғын бес. Саңа үйе құдохынюға үтелек ұчудал Гаврил Петров сәтті он. Онна Иван Иванович Попов иккіз бұғын сыллақ өбілейдері. Бұл музей бұд әрі фонда тұттан болбаққа. Чөртке ақтағы историко-этнографический музей фонда тұттан. Соттуға бар дұғырдығы музей фонда тұттан. Таттылығын администрация тұттан әме ікке үлекелен тұрды. Онна бұл Петров Гаврилевич намтан хүлбет оғыз үлені ағалан манна бұл құлбығылақ выставка болды. Бертін бір араз жікті ейіні сағар үлелер қарттығына галереетін әркенлерігер телері тардылығыттыр. Үтік көл 2 нөмірдәк оскола лағырын оғылыры қаз бірді үлені сыныя, соға мақтая көрділер. Петров Гаврил Гаврилович, хавы үшөйді күрхүйді ауыдың маны көрін ұлым, манна хавы үшөйді кен тұттар құриятшылары құдойниктары аны рүйді ауы. Мейінтен хавы үшөйді күлдерім Платон Алексеевич Аюнскай. Кей хаваға сазы тоқ атынна уоткасты, олен тоқтия тақты тревогаден. Нәсі білетімім бұл қатынаны. Алта саңыздағы күнней күз обайынан айталлығын, бұларын инокенти кариякін үлілерін көрбіт әбіт боллағына, бұйыл Поповтар бұстапқаларғар кәлбіттір. Жауын амауаңы мақтан абыт, қағана маңы қаяу бұппыт, хантинаны көйәу бұппыт. Бұл маңынек жевәу кәемен ойдоқын бағын үші хантинаны. Төрәбіт дойдуға таптал, үйінен сайдан тақсыбы түйелбіға мақтал білетін, Поповтар аймаққаз бірді қартыналарға жәнкетік көріққа сөп. Бұ болдағы ұлу құдохынюк аналы жолы ден. Афанасий Ануфриев, Парасковия Татаринова, Саха телевидениеті татта. Күн үскі соның мұтетін не кәтенге болым, көрсіққа жәрі.